Haia, Jimmy dwi, hanesydd a YouTuber, efo diddordeb mawr yn lle yn Gwerin Cymru. Mi fydda rhywun yn disgwyl bod pob bedd mewn mynwant efo corff yn efo, ond yma, yn ardal Trefdraeth, neu Trefdraeth, fel mae bobl leol yn ddeud, ym mynwant Capel Caersalem, mae yna un bedd heb gorff yn efo o gwbl. Fyna'n rwla, mae yna arch yn llawn cerrig. A hynny am fod rhywbeth goriwch naturiol wedi dwyn y corff. Yn fan hyn, ar fferm Dolrannog Isa, ar lithra mynydd Carningli, oedd hen ffarmwr yn byw, a doedd o ddim mor boi cliniaf, meddan nhw. Mi oedd o hefyd yn gybydd, hynny ydy, ddim yn licio gwario pres. A pan farwodd y ffarmwr, ddaeth y cymdogion a'r teulu yma, fel oedd traddodiad ista o gwmpas yr arch yn y tŷ mewn gola canwyll. Yr enw ar hyn oedd Gwyl Nos, traddodiad debyg i'r wake yn Iwerddon. Felly, ro'n nhw ddim yn ddigwyddiadau sobor iawn. Mi oedd pobl yn mwynhau hynna'n. A'r noson yn mynd yn dda. Nes i rywun glywed sŵn. Sŵn carna ceffyla i ddechrau, yn carlamu tuag at y tŷ. Ac yna, sŵn traed ar y buarth, fel tasa dorf fawr o bobl yno. Ond, doedd dim golwg o neb drwy ffinast. Mi ddoth y sŵn y traed yn nes at y drws, a wedyn i mewn i'r tŷ. Ac ni neb allu neud dim mewn llond y stafall o sŵn, bobl yn symud o gwmpas, ond doedd dim golwg o neb o hyd. Wrth i draed y bobl anweledig symud drwy'r stafall, cafodd y canhwylla ei diffodd o un i un, nes bod y stafall yn hollol dywyll. Yn ôl y rhai, wnaeth pawb adael y tŷ am bod nhw wedi dychryn, tra bod fersiwn arall o'r stori yn sôn i griw'r Wyl Nos ceisio cynnar canwylla yn ôl yn syth. Dwi'n gwybod beth swn i'n neud, ond mae pawb yn cytuno ar ran nesaf stori. Daeth sŵn y traed yn gadael y stafell, yn mynd allan drwy drws ac ar draws y buarth eto. Yna, clywodd pawb sŵn y ceffyla yn carlamu i ffwr. Ar ôl i bawb gynnar canwylla nôl, fe welodd nhw rhywbeth ddychrynllyd. Oedd y corff wedi mynd ar arch yn wag. Roedd pawb yn siŵr fod y diafol neu ysbrydion drwg wedi mynd ar corff i ffwr, am fod yr hen ffarmwr yn ddyn mor annifyr. Ond ddim rwyl nos ydy'r unig beth fyddai pobl yn neud ar ôl i rywun farw yn yr ardal yma. Roedd hirwen gŵd yn boblogaidd hefyd. Ar ôl i rywun farw, fydda pobl yn rhoi'r corff mewn amdo neu ddarn hir o ddefnydd gwyn. Wedyn, byddan nhw'n symud y corff at y lle tân ac yn estyn rhaff. Y cam nesa oedd gwthio'r pen y rhaff i fyny'r simdda a chlymu ar y corff. Mi fydda hannar y criw yn mynd allan, a hannar yn aros tu mewn. Ar ôl i bobl tu allan gweiddi, hirwen gŵd, mi fydda rhai tu mewn yn atab, chwarae'n barod. Wedyn, fydda'r corff yn cael ei lusgo i fyny'r simdda gyda rhaff, ac yna, yn cael ei ollwng yn ôl i lawr. Mae fwy nag un rheswm am yr arferiad wedi cael ei cynnig. Mae rhai yn credu fod o'n ffordd i atal mwy o farwolaethau yn y teulu, ac ambell un yn ei weld yn dim mwy na hwyl diniwad. Waeth be oedd y rheswm, dydy pobl Preseli ddim yn dal i gadw traddodiad yr hirwen gŵd, neu dyna be maen nhw'n dweud wrtha i beth bynnag.